Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Berapa? 416. Berapa? 416. Al-wakalatu wakalah. Al-wakalatu lughatan, wakalah pada bahasa. At-tafwidu yaitu menyerahkan. Atau menyerahkan kewenangan. Wastilahan dan menurut istilah, tafwidu syakhsin, menyerahkan kewenangan oleh seseorang, akan sesuatu, lahu yang sebit baginya itu seseorang, fi'luhu yaitu mengerjakannya sesuatu, mimma yaqbalun niyabata daripada sesuatu yang menerima oleh dia sesuatu, an-niyabata akan perwakilan, ila ghairihi kepada selainnya, maksudnya kepada orang lain, bisighatin dengan sighat, la liyaf'alahu tidak untuk mengerjakan akannya, tidak untuk mengerjakan oleh dia ghairihi hu akannya sesuatu, ba'da mautihi sesudah matinya saksin, sesudah matinya seseorang yang menyerahkan kewenangan tadi. Wakalah secara bahasa maksudnya menyerahkan kewenangan atau kekuasaan. Wastilahan tafwidu syaksin, seseorang menyerahkan kewenangan, yang diserahkan itu sesuatu, lahu fi'luhu bagi orang yang menyerahkan kewenangan tuh inya tuh mampu menggawi sesuatu itu, pekerjaan nang mampu inya gawi, istilahnya pahamlah, itu boleh diwakilkan kepada orang lain, paham? Pekerjaan nang mampu inya gawi itu boleh diwakilkan kepada orang lain. Tumimma yaqbalun niyabata ila ghairihi, ayalah tafwidu syaksin ma lahu fi'luhu, seorang menyerahkan suatu, kita anggap suatu pekerjaan lah. Nah, pekerjaan itu padahal inya kau menggawi seorang, maka setiap pekerjaan atau sesuatu yang kau digawi seorang itu bisa diwakilkan kepada orang lain. Tapi la liyaf'alahu ba'da mautihi, kada boleh pekerjaan itu dikerjakan sesudah matinya orang yang menyerahkan kewenangan tadi. Ada sah, itu namanya wasiat. Wasiat itu kan digawi sesudah orang yang berwasiat meninggal. Berarti pekerjaan itu harus dikerjakan ketika orang yang menyerahkan kewenangan itu masih hidup. Misalnya nang ada sah, misalnya ya kok aja ikam ko wakilkan untuk menjualkan mobilku itu bila aku sudah mati, ada sah. Paham? Kalau misalnya jijah ikam ko wakilkan untuk menjual mobilku itu sah. Paham? Walaupun kan ada imbil-imbilnya, misalnya waktu aku hidup nih, aduh sakit, penting kan dia menyambut sesudah mati. Kemudian di bawah footnote 1, yuqalu wakala amrahu ila fulanin, mewakilkan oleh seseorang akan perkaranya, akan urusannya, ila fulanin kepada fulan.
fawwadahu ilaihi waqtafa bihi, maka fawwadahu menyerahkan, maksudnya menyerahkan oleh seseorang akannya itu perkara, ilaihi kepadanya, nyatunya orang yang diserahi. Lalu istilahnya kena itu ada wakil, apa nih, muwakil, wakil, kalau itu muwakkalun fi dan silat keseluruhan ingatnya. Apa yang maksudnya? Wakil, kemudian wakil, muwakkalun fi, kemudian sibat, yang mewakilkan. Ini istilah simpelnya aja, yang diwakilkan. Objek wakalah, siapa? Objek wakalah ini maksudnya sesuatu yang dijadikan wakalah. Pada menggurak lah otak yuk pangharing dia jangan dia apa nih dia yang muamalahan. Fawwadahu ilaihi, menyerahkan oleh dia wakil, yang mewakilkan, hu akannya itu perkara, ilaihi kepadanya wakil, waqtafa bihi dan cukuplah oleh dia, bihi dengannya. Itu ada yang di atas surah tafridu syaksin. Tafridu syaksin itu yang wakil, nah maksud syaksin tuh menyerahkannya seseorang berarti muwakil. Malahu, ma itu berarti muwakkalun fih, akan sesuatu berarti objeknya nih yang diserahkan, perkara diserahkan atau objeknya diserahkan. Mimma yaqbalun niyabata ila ghairihi, nah ila ghairihi, selain itu maksudnya nih yang diwakilkan kepada orang yang diwakilkan atau wakil. Wa abbara Ibnu Hajarin, dan mengungkapkan bihi dengannya Ibnu Hajarin oleh Ibn Hajar, war Ramliyu dan Imam Ramli, kan di apa namanya tuh di matan tuh kan istilahnya tuh kan al wakalatu lugatan at-tafwidu wastilahan. Alhamdulillah, istilahan itu yang diungkapkan oleh Ibn Hajar dan Imam Ramli. Wa fil manhaji, dan di kitab al manhaj, wa syar'an, bunyinya tuh syar'an bukan istilahan, karena beda karena berarti ada perbedaan lah. Ini ada di Imam Ramli Ibn Hajar ujisidin istilahan, kalau di manhaj itu
syar'an, kata-katanya lah. Berarti at-tafwidu wa syar'an tafwidu syakhsin. Nah, itu. Wa qad farraqu bainal haqiqatil istilahiyati, dan sungguh membedakan oleh mereka fuqaha ulama fikih angkat buku. Hah? Itu bener deh. Gimana? Mau kalang gak? Hah? Mau kalang gak? Apa? Mau kalang gak? Apa? Eh, Buku mana? Waqad farraqu bainal haqiqatil istilahiyati wasyar'iyyati, dan sungguh membedakan mereka antara hakikat istilah dan hakikat syar'i. Berarti ada bedanya. Wastilahan je, wasyar'an itu ada bedanya. Bi annama talaqqa min kalamis syari'i, dengan bahwa sesuatu talaqqa yang pas lah. Bi nama talaqqa min kalam syari'i, dengan bahwasanya sesuatu yang dia utarakan min kalam syari'i, daripada kalam syari'. Syari' itu kan bilanya hakikat Allah, bila majaz Nabi Muhammad yalah. Fahuwa hakikatun syar'iyyatun, maka bermula dia yaitu hakikat syar'iyah. Bilanya katanya tuh syar'an ya, atau berarti definisi itu langsung dari syari', bisa dari Allah, bisa dari Rasulullah. Kayak kan ada yang apa tuh definisi marah tuh kan ada tuh hadis tuh ada, itu berarti syar'an tuh, berarti definisinya langsung dari Rasulullah. Wa maka nabi istilahi ahli fanni, dan sesuatu yang adalah dia dengan istilah ahli ilmu. Yusamma istilahiyatan au urfiyatan, dinamakan akan dia itu sesuatu istilahiyatan au urfiyatan, istilah atau urfi. Pahamlah. Apabila definisi itu bukan dari Rasulullah, berarti dari orang-orang yang misalnya paham fikih, lalu definisi itu dari ulama fikih, itu namanya istilahan atau urfan. Paham lah? Kalau syar'an berarti itu langsung dari Rasulullah. Paham? Fa in kana ma huna minal awwali, maka jika adalah sesuatu di sini minal awwali, daripada yang pertama, ashkala qaulu Ibnu Hajarin warramliyu, niscaya iskal oleh pendapat Ibn Hajar dan Imam Ramli. Yang pertama kan tadi bi annama talaqqa min kalamis syari', yalah. Seandainya ini kan di definisi itu kan istilahan lah, itu kan pendapat Imam Ramli sama Ibn Hajar. Seandainya nang bujur itu syar'an, berarti kan bermasalah berarti nih definisi daripada Ibn Hajar dan Imam Ramli. Kalau sini mengatakan istilahan, yalah. Yang pertama tadi kan matalaqqa min kalamis syari', definisi itu langsung daripada Rasulullah. Paham kah? Au minas sani, atau daripada yang kedua. Yang kedua tadi kan istilahan atau urfian. Ashkala qaulul manhaji, niscaya iskal oleh pendapat di dalam kitab al-manhaj. Ya Allah, seandainya yang bujur itu adalah syar'an, yalah, ya yang bujur itu apa namanya, istilahan. Ya Allah, yang bujur istilahan, berarti kan itu pendapat Ibn Hajar sama Imam Ramli. Berarti nang di kitab manhaj itu bacaannya tuh syar'an bukan istilahan, berarti itu mah iskal berarti. Yalah, kalau definisinya dibedakan antara syar'an lawan istilahan. Sedangkan di bab wakalah itu antara Imam Ramli Ibn Hajar sama menggunakan istilahan. Di kitab al-manhaj digunakan kata syar'an.
Ya Allah, berarti ada nang bahasa kita tuh iskal nang rancu di sana berarti. Seandainya memang harus berbeda maknanya antara istilahan dan syar'iyan. Wa ajaba Ibnu Qasimin, dan menjawab oleh Ibnu Qasim bi annal fuqaha, bahwasanya para ahli pada yutliku syar'iyyah, terkadang menggunakan oleh mereka akan lafaz syar'i majazan, untuk majaz, lam alama waqa'a fi kalamin fuqaha'i, atas sesuatu yang jatuh oleh dia sesuatu fi kalamil fuqaha'i, pada kalam fuqaha. Wa illam yarid khususihi anis syari'i, sekalipun tidak datang oleh dia bi khususihi, dan khususnya anis syari'i, daripada syari'. Maksudnya sekalipun tidak datang oleh itu sesuatu yang jatuh pada kalam fuqaha itu daripada syari'. Maksudnya kayak ini, terkadang situnya meledak. Tadi bunyi kan? Meledak pulang nih. Airnya panas. Nah, yes. Malam itu ada kan hatar situ kan beginian kan betupi. Ada bebe juga kan selalu handip. Ini pakai jaket kan di bawah tuh naik-naik kan. Tengah tanah tuh. Ah, siapa kan itu kan? Coba naik betupi kan. Ya, lu lihat layang. Pakai jaket ya kayak kan. Boleh takan tahu sih. Apa aja kebayangnya nih. Ini layang. Betupi kan gayanya. Ada baju bayangnya. Kalau handip mau pulang. Ayo ambil gitu aja. Berumpuan aja di bawah masakan. Mati kah? Meledak apa? Kenapa ada aneh? Mic yang kesehatan. Ada di dalam sana ada. Mau lah. Masih saya makan. Ada mana mic mau lah. Dikit mama Najwa. Di mana aja Pak gitu. Nah, yang ini angka satu tayo sih kok mau benernya begini. Oh ya lah. Oh iya. Masing-masing tegang. Ya lah nek, masing-masing nol nek. Masing-masing nol tuh, tenang. Campur. Campur manis. Nang kue-kue ini beda sama sana ya lah. Kayak bang sama. Sekarang sedang penjual dan kau bisa kau bisa misalnya habis bang, beli cok aja. Ambil bang, ini nggak pakai cek kadang-kadang sih. Mungkin karena panas nih.
Meledak sekolah. Kajian apa tuh? Meledak mesinnya kayak apa aja? Apa aja? Meledak mesinnya kayak gitu. Kajian, kajian terus suara. Udah mungkin terus suara. Hah? Tenang dulu entah dari setengah. Mau lagi? Hah? Bisa sambut gitu. Tes 1. Tes. Nah. Tadinya nanti pakai nyalain kalinya. Tadinya ada. Kali apa? Maksudnya Kali mic-nya kah? Kali mic-nya aja. Tes 1. Oh ini bunyinya bang lah. Tapi ya kedua ini jelas dia no. Ada kota kita kayak ini. Kalau ada kota kita. Wa ajaba Ibnu Qasimin, dan menjawab oleh Ibn Qasim. Annal fuqaha'a qad yutliqu syar'iyya majazan ala ma waqa'a fi kalamil fuqaha'i wa illam yarid bi khususihi an syari'i. Maksudnya terkadang ulama-ulama fikih itu memakai kata syar'an itu, nah syar'an itu untuk definisi yang dibuat oleh fuqaha. Pahamkah? Syar'an itu nah bukan melulu definisi itu daripada Rasulullah, kada pahamkah? Terkadang kata-kata syar'an itu bisa juga definisi itu berasal daripada fuqaha, pahamlah. Lalu berarti kan kada iskal berarti itu kata istilahan atau syar'an di sana itu kada iskal. Seandainya menggunakan syar'an terkadang dipakai apa namanya makna definisi itu daripada fuqaha, ya lah istilahan itu jelas sudah berarti bukan daripada Nabi. Nah, berarti jawaban Ibn Qasim ini berarti menyingkirkan sebagian iskal di definisi di atas itu. Bukan yang nomor 3 belum. Nomor 3 mimma yaqbalun niyabata. Syar'an menurut syariat, wal muradu biha ma laisa bi'ibadatin. Bermula dikehendaki dengannya yaqbalun niyabah itu ma laisa bi'ibadatin, yaitu sesuatu yang bukanlah dia sesuatu ibadatin, yaitu ibadah. Kada kau diwakilkan kalau ibadah. Ini maksudnya sini ibadah badaniyah mahdah. Ibadah badaniyah mahdah. Nang kada kau diwakilkan kayak sembahyang itu kan murni ibadah badaniyah, badan lo tuh. Puasa itu badan juga. Ada
boleh itu maksudnya ilmu tiga Malaysia tuh ibadah tuh ibadatun badaniyatun mahdatun. Nah, ada boleh. Kalau bukan ibadah badaniyah mahdah itu kada apa-apa. Sini maksudnya ibadah badaniyah ghairu mahdah. Ini tasih. Bila ibadah badaniyah mahdah itu kada sah untuk diwakilakan. Adalah ugang mewakilakan lah kayak sembahyang. Ikam kewakilakan untuk sembahyang juhur adalah nyamandang berduit ya kalau iyalah. Ya kalau atau puasa kawalah. Ikam kewakilakan untuk puasa kawalah. Ada kawalah kok. Atau kan berarti ibadah badaniyah mahdah. Kalau yang ibadah badaniyah ghairu mahdah itu banyak nang kayak zakat. Zakat itu kan badaniyahnya ada, tapi kan kada murni badan ya Allah, ada hartanya ya Allah. Nah itu kada apa diwakilakan, tapi bukan nang mengeluarkan zakatnya diwakilakan kenyamanan. Misalnya aku sampai deh nisab zakat ya Allah. Azizah misalnya besin duit misalnya 30 juta, aku 200 juta, aku kan sampai nisab. Azizah kada sampai, berarti kayaknya jijah aja kok aku wakilakan lah ikam untuk mengeluarkan zakat. Berarti ikam aja mengeluarkan zakat lah. Padahal ini kada sampai, nisabnya kada sampai. Bukan itu, ini yang diperbolehkan tuh hanya membagikan harta zakat itu kepada orang yang berhak. Pahamlah, pembagian hartanya tetap ya, kalau mengeluarkan zakatnya. Kayaknya nyamanan ya kalau aku misalnya beli aja saja 2 miliar. Jakon nih, jakon ikam gini nah, duit ini misalnya 300.000. Paham kah? Itu kan berarti kada murni badan ya Allah, atau haji itu kan badan lawan harta kawala ya lah, di apa namanya diwakilakan gawa, tapi ada syaratnya ya lah. Paham kah? Nang kada diwakilakan tuh yang badan saja, ibadah badan saja, sembahyang puasa. La liyaf'alahu ba'da mautihi, di atas tadi yang keempat, wakalah itu tidak boleh dikerjakan sesudah matinya si muwakil, sesudah matinya orang yang mewakilkan nggak boleh. Qayyidun yaitu mengkuyut atau kuyyida dikuyut akan itu liyaf'alahu ba'da mautihi li ikhrajil isa'i untuk mengeluarkan wasiat. Fa innahu maka sesungguhnya dia wasiat innama yaf'aluhu hanya saja mengerjakan akannya wasiat ba'dal mauti sesudah mati. Resah lah bilinya wakalah tuh digawi sesudah matinya orang nama wakilakan atau istrinya mewakil. Nyatakan bila mewakil itu berarti orang mewakilakan, bila wakil berarti orang yang diwakilakan, bila muwakkal pih berarti sesuatu nang diwakilakan, sesuatu bukan orangnya. Paham atau? Kemudian arkanul wakalati, rukun wakalah. Ada lawas belajar lah nyaman ini. Arbaatun yaitu 4, muwakilun. Apa muwakil tadi? Orang yang mewakilakan atau orang yang memberikan kewenangan kepada orang lain. Wawakilun, siapa wakil? Orang yang menerima kewenangan atau wakil. Ya Allah. Wa muwakkalun bihi, apa itu muwakkalun bih? Objek daripada wakalah. Wasigatun, sigat, apa sigat? Wasigat ijab kabul, yalah. Nah, saya dah yalah.
Syaratul muwakkili pulang. Syarat muwakil. Masa berapa? Tak ada habis nah. Ya Allah. Syaratul muwakkili, syarat muwakil. Sihhatu mubasyaratihi al muwakkala bihi, sah melakukannya itu muwakil al muwakkala bihi akan objek wakalah. Maksudnya si muwakil itu orang yang menyerahkan kewenangan itu harus orang nang kawa atau harus orang nang sah untuk menggawi sesuatu itu. Paham? Harus orang nang sah menggawi sesuatu itu. Bila inya kada sah, kada kawanya mewakilkan ke orang. Paham kah? Misalnya, contohnya misalnya mobil Khadijah bisi mobil, aku wakilkan Ajijah aja aku ikam jualakan mobil Khadijah tuh, boleh lah. Aku sah lah menjual mobil Khadijah lah. Ada sah lah, berarti aku kada kawa melakukan seorang. Apalagi mewakilkan ke orang, aku aja kada kawa, ya Allah. Apalagi nanti diwakilkan makunya lagi, paham? Harus pekerjaan nang kawa dilakukan oleh muwakil nang sah dilakukan oleh muwakil. Oh, ada di bawahnya. Panjang kisah. Nah. Wa huwa tasarruful ma'dzunu fihi, bermula dia yaitu tasarruf yang diizinkan padanya. Wa hadza fil ghalibi, bermula ini pada ghalib, pada kebanyakan. Wa illa, dan jika tidak, faqadistusniya minhu, maka sungguh dikecualikan daripadanya masailah, akan beberapa masalah, mantukan wa mafhuman, mantuk dan mafhum. Mantuk itu apa? Apa mantuk? Hah? Jelas? Iyalah. Mafhum itu kan yang tersirat di mantuk itu. Tahu tersirat lah. Apa tersirat? Apa tersirat? Hah? Apa aja? Tersirat apa? Mak tersirat, tersurat. Hah? Yang terkandung. Perhatikan definisi itu supaya paham mafhum sama mantuknya. Apa definisinya? Apa definisinya? Tafwidu, saksin, ma, lahu, apa lagi? Malahu, fi'luhu, mimma yakbalun niyabata, apa? Bila ila ghairihi. Itu lah tulisannya. Nah, dari definisi ini satu, berarti kan nah menyerahkannya seseorang akan sesuatu yang sesuatu itu bisa dikerjakannya, ya kalau lah, dan sesuatu itu bisa untuk diwakilkan. Berarti kena dari ini berarti pemahaman pertama, mafhum apa namanya secara mantoknya, perhatikan. Kullu ma yajuzu yajulu lil insani ayyatasarrafa fihi yajuzu ayyuwakkila
tafwidu syakhs sini tadi lah. Ya juzu ayatasarrafa fihi binafsihi ya juzu lahu ayyuwakila fihi. Itu kan tadi tafwidu syakhsin ma lahu fi'luhu mimma yaqbalun niyabata ila ghairihi. Berarti kan menyerahkannya seseorang akan sesuatu yang sesuatu itu bisa dikerjakannya. Berarti kan kullu ma yajulu lil insani ay yatasarrafa fihi bi nafsihi. Adalah pemahamannya. Setiap orang atau sesuatu yang boleh bagi seseorang untuk mentasarrufkan seseorang padanya itu sesuatu binafsihi dengan diri sendiri. Itu kalau dipahami daripada ini ialah ya juzu lahu ayyuwakkila fihi, dari sini mimma yaqbalun niyabata ila ghairihi, daripada sesuatu yang menerima untuk diwakilkan kepada selainnya. Nah, dari definisi ini dipahami ini nih, lalu mantoknya ini setiap sesuatu yang boleh bagi seseorang untuk mentasarrufkan dengan dirinya sendiri. Ya Allah, berarti sesuatu tuh kawan digawi seorang. Berarti sesuatu itu boleh diwakilkan kepada orang lain. Ya Allah, dari ini kan lalu hasilnya ini. Paham? Ini namanya mantok. Paham kah? Nah, kemudian lalu mafhumnya berarti tambah di sini setiap sesuatu yang tidak kullu ma la yajuzu, setiap sesuatu yang tidak boleh bagi seseorang untuk mentasarrufkan dengan diri sendiri, maka tidak boleh untuk diwakilkan. Paham lah? Ini mafhumnya lah. Kullu ma la yajuzu. Ya, binanya paling. Kullu ma la yajuzu lil insani ay yatasarrafa fihi binafsihi la yajuzu lahu ay yuwakkila fihi. Nah, sesuatu yang boleh, yang bisa dikerjakan oleh dirinya sendiri itu boleh diwakilkan kepada orang lain. Berarti kan mafhumnya sesuatu nang kada kawa digawi oleh diri seorang itu kada boleh diwakilkan kepada orang lain.
faminal awwali, maka daripada yang pertama yang mana? Tafridu syaksin tadi, yalah. Berarti kan yang pertama ini nih. Berarti apa ini berarti nih? Berarti tafridu syaksin ma lahu fi'luhu mimma yakni nih. Mimma tafridu syaksin ma lahu fi'luhu. Berarti sini lah. Berarti apa mana ini? Ya kalau tiap sesuatu yang boleh bagi seseorang untuk mentasarrufkan padanya itu sesuatu binafsihi dengan dirinya seorang, maka boleh untuk diwakilkan. Kemudian tadi kan pakadis tusnia, ada beberapa hal masalah yang dikecualikan. Pertama paminan awali, nah berarti dari sini tadi kan pemahaman ini lah, yaitu az-zabir bihaqqihi fala yuwakkalu wa fala yuwakkilu bi kasril babi wa akhdhi haqqihi, maka tidak mewakilkan oleh dia zabir bi kasril babi dalam menghancur pintu, wa akhdhi haqqihi dan mengambil haknya. Tadi kan dari yang pertama ini lah, bahinilah, yalah. Pemahaman ini berarti ya Allah, setiap sesuatu yang bisa dikerjakan oleh diri sendiri itu bisa diwakilkan kepada orang lain. Ustusnia, ada pengecualian. Yang lainnya kan biasanya ada pengecualiannya, tapi secara galib aja, secara kebanyakannya aja ini. Tapi pengecualiannya diantaranya satu zapir. Zapir ini kan kemarin ada, pernah aku kisahkan, pernah disampaikan zapir ini lah. Hak seorang diambil orang, cuman seorang kada ada bukti bahwasanya itu hak seorang. Ada kok kemarin, yalah. Misalnya Ajijah besi iPad, habis nukar, belum membawa ke rumah, yalah. Kemudian hilang. Habis itu esoknya berjalan. Ternyata di muka di pelataran rumah Khadijah ada iPad, dan iPad itu hanya keluar. Apa hanyar keluar. Lalu Ajijah nih melihat, nah iPad kok kayaknya nah. Soalnya ini kadeda keluar lagi barang ini di sini. Yakin inya yalah. Cuman Ajijah ini kadeda bukti bahwasanya Khadijah ini nama ambil. Pahamlah. Maka seandainya barangnya tuh dibawa Khadijah ke rumah ya Allah. Lalu bahasa kita ada kesempatan Ajijah ini nama ambil itu, boleh inya mencungkil rumah Khadijah ini boleh. Kemudian mengambil barang itu karena ampun seorang. Karena inya kada kawa mengaku itu barangku kada kawa, soalnya kada ada buktinya. Sedangkan kotak-kotaknya diambil Khadijah sudah. Pahamlah. Nah itu kan inya berhak untuk mengambil itu ya Allah, tapi inya kada kawa wakilakan. Kada kawa wakilakan. Sampai orang maling nih guys. Ya Allah. Kada kawanya mewakilakan, tapi kan inya di sana apa namanya kawa manggawi seorang. Berarti kan keluar daripada ini nih ya Allah. Sesuatu yang bisa dikerjakan diri sendiri itu boleh diwakilkan. Inya kawa manggawi seorang, tapi inya kada boleh mewakilkan. Dan inya bila katakan orang mengambil apun ini Khadijah ini, bila inya sampai karena apa namanya nisab daripada potong tangan. Soalnya kan kada ada bukti, inya hanya berhak untuk mengambil hak inya. Paham kah? Karena sempat maling, bila tahun orang, apalagi mewakilkan nanggunya, lagi ber namanya ya lah. Paham kah? Nah, ini Zapir, ini dikecualian daripada ini nih. Wakawakilin qadirin, dan seperti wakil yang mampu. Wakil kada boleh juga mewakilkan pulang ke lain, kada boleh. Seorang mampu menggawi itu, contoh misalnya Ajijah mewakilkan kepada Khadijah, jika Khadijah mewakilkan ikam untuk menjual mobilku ini. Sebenarnya kan Ajijah mampu untuk menggawi ya kalau, makanya inya boleh mewakilkan ya lah. Khadijah mampu juga, kada mampu kayak apa hendak diwakilkan, hendak menjualkan kada mampu. Khadijah mampu ya kalau. Walaupun Khadijah mampu untuk menjualkan mobil Azizah, kada boleh lagi mewakilkan. Karena posisinya sudah sebagai wakil. Kan rumusnya tadi setiap orang yang mampu untuk mengerjakan dengan diri sendiri boleh mewakilkan. Mampu kadanya? Mampu, tapi inya kada boleh mewakilkan. Ini pengecualiannya, pahamlah. Karena pas ini mewakilkan pulang lain pas habis ya lah. Tabulik ke sini. Ya Allah. Paham? Wa abadin ma'dzunin lahu, dan budak yang diizinkan baginya. Ada boleh juga misalnya budak diizinkan tuannya misalnya untuk toko nih
Ini banyak barang-barang. Nah, barang-barang ini ikam jual belikan. Nah, ada bolehnya mewakilkan ke lain. Wabinasani daripada yang kedua. Yang kedua ini nih. Ini kan adalah mimma yaqbalu niyabata, ya kalau daripada sesuatu yang bisa diwakilkan kepada orang lain. Yalah. Berarti kan kullu ma la yajuzu lil insani ay yatasarrafa bihi bi nafsihi la yajuzu lahu ay yuwakkila bihi. Setiap sesuatu yang kada kawainya gawi seorang itu kada boleh diwakilkan kepada orang lain. Nah, paham lah. Contoh ini pengecualian lah. Pengecualian misalnya ini contohnya aja. Contohnya ini nah. Misalnya tadi bukan milik seorang, kawalah. Kada boleh lah kok. Itu contoh mana ini kah ini kah? Contoh ini. Apapun orang. Ini di bawah lah kok lah. Sesuatu nang kada kawa seorang gawi karena bukan apa seorang. Ya kalau kada boleh diwakilkan ke orang. Wa minasani nang kedua ini nah nih. Al-a'ma yuwakkilu fi tasarrufin. Orang yang buta mewakilkan di dalam tasarruf. Wa illam tasihha mubasyaratuhu lahu. Sekalipun tidak sah oleh melakukannya itu si buta, lahu baginya sesuatu. Maksudnya sesuatu itu ya tasarruf tadi. Lid darurati karena darurat. Orang buta misalnya kawalah jual beli lah. Ada kawalah kok. Tapi kan hal itu walaupun hartanya. Tapi inya kalau melakukan jual beli itu kan banyak gorornya, bisa banyak tati punya. Lalu inya boleh mewakilkan kepada orang lain. Kenapa? Kan ini darurat inya kada kawa. Harta inya ya kalau misalnya aku bisa harta Khadijah aja kok, misalnya aku buta Khadijah aja kok ikam aja kok wakilakan untuk menjual mobil kok. Sah kada? Sah ya Allah. Tapi kan di sisi lain aku kada kawa mentasarrufkan harta kok. Yalah. Tapi di sisi lain aku boleh mewakilkan kepada orang lain, paham? Wal muhrimu, dan orang yang berihram yuwakkilu halalan, mewakilkan akan orang yang halal, maksudnya bukan orang yang berihram. Pin nikahi, di dalam nikah. Ba'da tahalluli, sesudah tahallul. Orang yang berihram kan inya kada boleh nikah, kada boleh kawin. Waktu ihram kada boleh. Rumusnya kan tadi setiap sesuatu yang tidak bisa dia kerjakan itu tidak boleh diwakilkan. Orang yang berihramnya kada kawan nikah. Contohnya misalnya amak. Amak berihram ya kalau yalah. Kemudian amak hendak kawin. Amak hendak nikah. Pinya berihram kada boleh. Cuman dalam posisi itu amak boleh mewakilkan untuk mengkabul lain nikahnya. Paham kah? Amak misalnya mewakilkan lawan abung. Bong, ikam kuwakilkan untuk menikahkan aku. Misalnya yalah. Bukan berarti jangan misalnya, bong, ikam kuwakilkan untuk menikahi bebinian anu tuh. Abung nak kawin lain. Nih. Paham kah? Tapi dengan syarat kena pernikahan terjadi ba'da tahallul. Sesudah si amak ini selesai ihram. Pahamlah? Itu wakalahnya itu boleh terjadi ketika amak berihram. Cuman pernikahannya harus sesudah habis ihram. Pahamkah? Kada boleh waktu ihram. Pahamlah? Jika amak, bong, ikam kuwakil akan untuk menikahkan aku dengan si A misalnya. Pahamlah? Dengan si A misalnya. Dan kaina di sah wakala ji abung kabil tu inggih aku tagi makan makai ya kalau dan sah perwakilannya sah itu, cuman kaina nikahnya harus sesudah amak ihram. Misalnya mak di Makkah lah imbah bahaji maksudnya imbah ihram hanyar amat menikahkan amaknya masih di Makkah lagi. Tapi kalau amaknya masih berihram dinikahkan abung itu kada sah. Ini wakalahnya aja sah. Waktu berihram, cuman akad nikahnya harus selesai berihram. Paham kah? Nah berarti ya kalau ini sesuatu nang kada kawa inya gawi seorang tapi boleh mewakilkan aja. Paham kah? Tapi tadi harus sesudah inya ihram. Paham kah? Paham lah? Khadijah paham lah? Ada pahamnya di mana?
Ini kan orang nambah ihram, inya kada sah kawin, kada sah nikah atau ihram. Berarti kan sini termasuk sesuatu nang kada kawinnya gawi seorang ya kalau. Tapi bagi ini pengecualian boleh inya mewakilkan itu kepada orang lain. Padahal kan rumusnya setiap sesuatu nang kada kawinnya gawi seorang kada boleh diwakilkan kepada orang lain. Lalu pengecualiannya tadi si buta lawan gini. Paham? Si buta tadi kan inya kada sah untuk tasarruf harta ya Allah, tapi inya bisa mewakilkan kepada orang. Sama ini dalam bab nikah ini, orang nambah ihram kada sah nikah. Tapi di dalam situasi itu inya diperbolehkan untuk mewakilkan kepada orang lain untuk menikahkan inya. Paham? Dengan syarat nikahnya tuh harus terjadi sesudah ihram. Ini sahnya tuh hanya wakalahnya, pahamlah. Tapi gawian nikahnya harus sesudah ihram. Paham? Ini bab wakalah. Bab nikahnya tetap baik ada sah kalau inya waktu ihram ada sah sebagai makanya iyalah. Paham lah Khadijah? Paham lah? Ada paham itu mana? Akad nikahnya sesudah amak ihram. Kada wakil aja mana akan? Kada aja aku terima nikahnya misalnya untuk paham lah itu. Kada maunya aku terima nikahnya jangan kawin. Padahal itu bukan selera abung ya kalau. Iya, abung ini tinggi ya lah. Oh, tampan yo. Paham kah? Karena ada bab nikah beli sudahnya nih. Baik ya lah. Belum saatnya lagi ya Allah. Paham kan? Paham ada? Paham kah? Ini masih di mafhum mantoknya di bagian muwakil masih nih. Di bagian muwakil. Setengah 3 deh. Syurutul wakili, syarat-syarat wakil. Nyaman malam saya boleh jadi. Yalah. Ini pindah panas otak ya kalau tadi dulu masin wadak pada otak. Aja bisa langsung rusak ya kalau. Yalah. 3 juta bulan. Iya deh. Syurutul wakili, syarat-syarat wakil ada ya kalau. Syurutul wakili isnani, syarat-syarat wakil yaitu ada 2. Sihhatu mubasyaratihi, sah melakukannya itu wakil, at-tasarrufal ma'dzuna, akan tasarruf yang diizinkan, fihi padanya itu tasarruf, linafsihi untuk dirinya, wa ta'yinuhu dan menentukannya. Syaratnya 1 sah tadi, yang kedua dan menentukan itu wakil. Saya syarat wakil 2 aja ayolah. Perhatikan. Nah, lalu fala yasihu tawakkulu, maka tidak sah tawakkulu itu menerima perwakilan. Maksud istilahnya tuh maka tidak sah menjadi wakil. Nah, lalu kita sambung pulang tadi nih. Di bagian ini dari definisi tadi. Tadi kan yang ini yang bagian wakilnya dari definisi itu wakil belum. Tadi kan satu kullu ma yajuzu lil insani ayyatasarrafa fihi binafsihi yajuzu lahu ayyatawakkala. Ini kan wakil mewakilkan, yatawakkala berarti
menerima perwakilan, berarti menjadi wakil sini. Ayyatawakkala. Yang atau guru yang ayyatawakkala fihi. Nah, gugur jangan dimakan istagus. Tadi angka 1 deh. Makan is pulang pas 11. Mayat gitu. Apa? Apa lagi? Oh, apa yang? Apa sih? Lain mayat nih. Untuk hal ini. Ya kalau sesuatu tadi yang boleh untuk dilakukan dengan dirinya sendiri, maka boleh baginya untuk mewakilkan, untuk menjadi wakil pulang. Karena kan syarat orang yang menjadi wakil itu harus mampu untuk melakukan pekerjaan tersebut. Ya kalau yalah, sama lah kok berarti. Berarti kalau ini orang yang mewakilnya, yalah, apa namanya, harus bisa melakukan perbuatan itu dengan diri sendiri, yalah, maka wakil pun harus bisa melakukan perbuatan tersebut dengan diri sendiri. Maka si muwakil ini bisa jadi wakil juga. Ya kalau karena sama-sama kau melakukan, paham kah? Muwakil kau jadi wakil. Muwakil kan harus bisa melakukan sesuatu itu dengan diri sendiri. Wakil bang, sama lah kok. Berarti kalau muwakil bisa mewakilkan, yalah, berarti muwakil bisa jadi wakil, berarti sama-sama kau melakukan dengan diri sendiri. Paham kah? Paham? Kata lo? Atau salahkah? Mafhum mantuknya salahkah? Ya kalau lah, sesuatu yang bisa dilakukan oleh diri sendiri bisa diwakilkan kepada orang lain. Berarti kan orang lain yang diwakilkan tuh berarti harus kawan juga menggawi seorang. Ya kalau otomatis ketika si wakil tadi kawan menggawi seorang, yalah, berarti kan mewakil kawan menggawi seorang, berarti wakil kawan menggawi seorang. Berarti kan mewakil ini kawan kayaknya juga jadi wakil. Paham ada? Misalnya kalian aku bisi mobil, yalah. Kemudian Khadijah aja kok. Ikam kuwakilkan untuk menjual mobil kok. Sah kada? Sah ya Allah. Aku kawa menjual mobil. Ya Allah. Karena aku misalnya terpenuhi syarat-syaratnya, balik, berakal, rasyid, segalanya ya Allah terpenuhi. Khadijah terpenuhi juga ya Allah. Aku kan mewakilkan kepada Khadijah. Kemudian Azizah di bisi mobil, Ustadz, ulun di bisi mobil. Ulun wakilkan lawan pian untuk menjualkan mobil ulun, sah ada? Karena aku kan terpenuhi syaratnya. Berarti kan mewakil sekaligus bisa jadi kayak telah musnya. Jualah. Jualah, berarti kan salah ini lah. Lah, perhatikan. Lalu ada pengecualiannya pulang. Nih nah. Fala yasihu tawakkulu sabiyyin wa majnunin wa mughma alaihi, maka tidak sah tawakkul. Tawakkul tadi kan tawakkala, berarti kalau wakala mewakilkan. Kalau tawakkala menerima perwakilan, berarti istilahnya jadi wakil istilahnya lah. Maka tidak sah jadi wakil oleh anak kecil dan orang gila dan orang yang pingsan. Kada sah kalau? Yalah, karena kan syaratnya harus balik berakal, yalah. Sabi berarti belum balik, majnun berarti kada berakal, yalah. Wa mughma alaih sama, yalah. Berarti kan keluar pada ini. Ya kalau keluar kada nih. Keluar tuh kada. Di mana keluarnya? Hah? Kada tasarruf, berarti kawai jadi wakil lah. Kada lah, yalah.
inya kada kawa mentasaruf akan harta, inya kada kawa jadi wakil. Ya kalau keluar kada kah ini? Keluar lah. Kada keluar. Keluar pada pemasin keluar lah. Kada lo. Lain ostisnya lain lo kok. Lain ini kan masuk penjelasan sini. Ya lah ya contohnya nih. Contoh yang ini nih. Sabi. Berarti kan kullu ma yaju. Yalah keluar aja ya. Ini belum nih yang kedua ini yang kedua. Yalah. Kullu ma ini kullu ma yaju di sini. Ini kan setiap sesuatu yang boleh dia dia kerjakan maka dia bisa menjadi wakil ya kalau berarti anu sini kita anukan langsung apa namanya kita mafhum belum tertulis so, ini dua satunya nyala kullu ma la yajuzu lil insani ayyatasarrafa sini langsung lah la yajuzu nah la yajuzu lahu saya lagi tulis lah nah ya Allah contoh sini tadi kanakan ya kalau lah kanakan sini lah lain ini contoh tadi contoh sudah lah nih sini nih ya kalau nih ini contoh anak tadi yang aku Hadijah ke aku itu contoh sini ya Allah kemudian contoh di sini ini kanakan kan kada boleh tasarruf berarti kada boleh menjadi wakil normalnya itu ya kalau tapi ada terus pengecualiannya atau lagi wala tawakkulu mura'atin fi nikahin dan tidak bisa menjadi wakil seorang perempuan fi nikahin di dalam nikah. Kawalah perempuan menikahkan orang kada kawa kenapa karena inya kada kawa menikahkan seorang ya kalau lelaki mah kawa kok ya lah kawa kalau bini kawa lah kada kawa kan bebinian nikah harus melalui wali iyalah berarti karena walinya nang bisa mewakilkan ke orang karena kan si bebinian kada boleh menikahkan di seorang paham harus dengan wali lain wali nang bulang ganal itu lain maksudnya wali ya bebinian kan bisanya kuitan bila ada kuitan kan ada anak ya kalau iyalah kayak itu paham berarti kena nang yang boleh mewakilkan walinya kada beli seorang karena seorang kada boleh menikahkan diri seorang. Naam ya. Wa yustasna hadhihi min haitsu innaha tatawakkalu fi talaqi ghairiha. Nah, dikecualikan akan ini dari segi innaha bahwasanya perempuan tatawakkalu bisa menjadi wakil. Nah, bisa menjadi wakilnya. Fi talaqi ghairihi di dalam manalak selainnya. Di dalam menalak perempuan lain pahamlah inya kada kawa menikahkan di seorang otomatis kan inya kada kawa mewakilkan kepada orang lain untuk menikahkan inya ya kalau inya kada kawa menikahkan di seorang sesuai rumus ya kalau ada pengecualiannya babinian ini boleh menjadi wakil untuk mentalak perempuan lain paham misalnya kayak ini nih Ihsan Rijali namanya nih Ihsan Rijali ya Allah. Ihsan Rijali bila siang, ihsan bila malam, ihsaniyah ya Allah. Ihsan ini bisa bini namanya ihsaniyah. Ya Allah. Lalu ihsaniyah nih bahasa kita tuh mau udah lawan ihsan nih mau daun ihsaniyah mau udah ya Allah. Lalu misalnya ihsaniyah ini ada bisi patuhan namanya rijaliyah jangan ihsan rijali ya Allah lalu jer ihsan wahai rijaliyah ikam kuwakilkan untuk mentalak biniku pahamlah boleh si rijaliyah ihsan Jaliyah ikam kuwakilkan untuk mentalak biniku. Pahamlah. Bila kemudian si ihsaniyah ini si Jaliyah tadi mau ucapkan talak lawan si ihsaniyah jatuh talak. Padahal inya kan kada kawa mentalak. Ya kalau inya kada kawa mentalak ya binian kau lah. Tapi inya kawa menjadi wakil untuk mentalak orang. Pahamlah.
Lalu jamak infonya aja bahwasanya wah ini aku kada lagi. Ya kalau supaya ijaliah paham. Paham ada? Paham lah maksudnya lah. Ya kalau itu makanya. Ya lo. Paham ada maksudnya lah. Itu kan sini pengecualian aku sini. Paham? Paham ada? Ini kan sesuatu nang kada kawa inya gawi itu kada boleh menjadi wakil. Tapi inya kan kawa di sana menjadi wakil si Rijaliyah ya kalau. Paham kah? Paham ada? Inya kawa mantalak orang tapi wakil ya kalau lah. Wakil daripada orang. Paham? Kok ya paham ya lah. Minta yang punya jamak ya kalau itu. Wasabiyul ma'munu fil idni. Aku langsung. Dan anak kecil yang dipercaya fil idni di dalam memberi izin pidukhulid dari pada masuk rumah wa isalil hadiyati dan menyampaikan hadiah fayatawakkalu fi dzalika maka menjadi wakil oleh dia fi dzalika pada demikian itu. Kekanakan bolehlah tasarruf, kada boleh ya kalau berarti kada boleh tasarruf, kada boleh menjadi wakil. Tapi ada pengecualian kekanakan. Kekanakan itu misalnya jar abahnya nak, karena bila ada orang mengatuk lawang lah suruh masuk. Itu kan berarti kuitan mewakilkan lawan anak. Padahal inya kada boleh ya Allah. Kalau inya kada boleh sorangan. Tapi di sini di bagian sini inya boleh menerima menjadi wakil di pengecualian. Atau misalnya isalul hadiyati menyampaikan hadiah. Misalnya orang akan misalnya ikam untukkan hadiah wadah si anu tuh nah, wadah haji si anu tuh nah. Sahnya, tapi inya kan kada sah memberi hadiah. Tapi inya kalau menyampaikan hadiah sah, berarti kan inya sah menjadi wakil. Tapi inya kada sah mewakil. Ya kalau paham kah? Ini pengecualiannya. Paham? Karena lagi bilang biasa 5 kali. Rekamannya ada jolo. Nyaman lo paham mantuk mafhum nyaman lo. Kemudian wa ta'yinuhu dan menentukannya wakil. Banyak kisah nah. Wakil itu harus jelas siapa orangnya. Falau qala lisnaini maka seandainya berkata oleh seseorang bagi 2 orang. Wakaltu ahadakuma aku wakilkan akan salah satu daripada kalian berdua. Lam yasihha niscaya tidak sah. Naam ya in qala jika berkata oleh dia wakaltuka fi kadza wa kullu muslimin. Aku wakilkan akan engkau fi kadza pada ini. Maksudnya misalnya aku wakilkan ikam untuk menjual mobilku wa kullu muslimin dan akan tiap-tiap muslim. Tuh atapnya ke ka. Berarti aku wakilkan ikam untuk menjual ini dan semua orang muslim menjualkan. Perhatikan. Sahha inda syaikhil islami war ramliyi wal khatibi. Sah menurut Syekhul Islam, Imam Ramli dan Al-Khatib wa khalafahum fit tuhfati dan membedai akan mereka di dalam tuhfah. Imam Ramli kada sah disidin. Karena kan wakul muslimin itu umum, yalah kada ditentukan orangnya. Ya kalau apa? Kota siapa tadi? Ibnu Hajar lah tak paling. Imam Ramli sini nih. Dan membedai oleh Ibn Hajar akan mereka di dalam kitab Tuhfah. Harus salah kok. Sebagai orang Islam menjualkan mobil kolah harus salah kok ditentukan ya lah. Cuman di sini kan karena ada babnya apa namanya? Karena kul muslimin itu mengikuti sesuatu nang sah. Nang sah tadi kan wakal tuka salah kolah. Sedangkan kalau inya disendiri akan misalnya aku wakilkan lawan ikam sah. Kalau aku wakilkan menjual mobil ini wahai orang Islam sebagai ta'an, kuwakilkan menjual mobil ini sah lah. Kada. Cuman kan kalau ini digabung, yang wakul muslimin tadi mengikut sesuatu nang sah. Paham? Kul muslimin mengikut sesuatu nang
nang sah, maka sah hukumnya, wakalahnya sah. Paham kah? Tidak ada pembahasannya mungkin di sini lah. Oh bukan alun sini lah, bukan pembahasannya. Sebelah sini lain lah, lain kayaknya. Berarti yang sah Ramli Khatib Zakaria Al-Ansari tadi tuh bagian wakal tuka pikada wakul muslimin tetap sah jisidin lah. Tapi nang sahnya karena nang yang bawakilannya tuh karena yang wakal tuka itu engkau itu. Tapi tetap sah apa namanya wakalahnya pewakilannya tetap sah. Kalau Imam Ibn Hajar uji sidin kada sah berkataan. Engkau kada sah sebagai muslim kada sah. Paham kah? Kalau inya Syekhul Islam kena wakal tuka berarti engkau itu karena yang jadi wakil. Karena engkau itu yang ditentukan. Walaupun kan sesudahnya itu ada wakil muslimin. Paham lah? Tapi nang sahnya itu kan nang jadi wakil itu engkau itu. Tapi kalau inya Ibn Hajar di sini kada sah berkataan. Nah, paham kah? Udah tanyakan dulu. Panas rasanya siang ini bujing ini. Belajar nahu tak anunya ya lah. Belajar nahu siang aja. Kita tanyakan dulu. Ini menggunakan otak nah. Sebelum bertanya pahami dulu wakalah itu apa. Inilah. Mewakil itu apa, wakil itu apa. Jangan ada paham ya kalau bertakun pas bingung. Wakil kada paham, wakil kada paham. Biasa pulang menjelaskan. Ada tanyakan dah. Kada bolehnya, karena kan ada walinya. Walinya loh, inya kan kalau inya atas tasarruf kekanakan tuh walinya nama anu akan, dan walinya pun kada boleh berhadiah, kada boleh. Karena kan itu bukan muawadah. Wali itu kan harus muawadah aja boleh. Kalau inya apa sebetulnya? Sebetulnya muawadah apa? Apa? Tabarruk. Kada boleh lo. Berarti kan kada bolehnya, ayolah. Kada boleh. Inya kan bukannya kada bagi hadiah, inya kan tasarruf kada boleh. Memang tasarruf kada boleh, semua tasarruf termasuk hadiah, hibah termasuk berarti. Itu kan wakilnya nambah tugas di sana. Paham? Inya kan tasarrufnya kada boleh karena kekanakan itu kan kada balik belum. Ya kalau berarti kada boleh, cuman inya di bagian pengecuali sini bolehnya untuk membagikan hadiah. Apanya? Itu biasanya kuitannya, duit kuitannya. Ini misalnya nak ada boleh itu kan harta kakanakan itu seorang. Paham lah? Harta kakanakan seorang. Ya kalau kayaknya kan nang maanunya kan wakilnya. Ya kalau misalnya ada abahnya, cuman kakanakan misalnya orang misalnya misalnya karena kada mampu ya kalau lalu ada orang iba lalu memberi kakanakan itu biasanya 200 juta. Berarti kan karena wakilnya abahnya misalnya nama mengelola hartanya, inya kan kada berhak di sana, inya kada kontak sanggup karena kakanakan. Paham lah? Tapi kalau misalnya kakanakan beli bagi hadiah, boleh hai, itu kuitannya. Ya kalau kuitannya ajen nanak je. Misalnya ulang tahun lah kok, nanak je. Nah, hadiah je geus anu tuh kan siapa tuh? Yang kakanakan. Kan julung akan lagi. Itu lah. Paham? Ada pertanyaan lagi. Mau di Dagerugut ada tanyakan atau mau di Bararawa? Paham kah? Kayaknya perlu 2 pertemuan ini.
Soalnya menggorak deh. Kalau kayak gini pulang malam laptop lah. Apanya? Budak tuh kan diizini tuannya, misalnya jadi tuannya tuh nah jual akan barang-barang nang di toko itu, ah, itu sah. Dan inya kada kawa mewakilkan kepada orang lain kada kawa, paham? Ada pertanyaan lagi? Mana tope? Tope mana tope? Tope. Agak kok ibu topi. Ada baju ulang. Aduh, kalau handap kakak yakat sih din. Asik aja lagi ya. Ada lah. Dan ini ada pertanyaan lagi dah? Paham jalan nih? Pahami makna wakil, muwakil, muwakal fi, sigat apa, wakalah apa maksudnya? Tanyakan. Kita bingung boleh tanya. Ya kalau ini ada kaitannya lawan sebelumnya. Sebelumnya masalah apa? Apa? Syarikah. Ya kalau syarikah itu kan padahal aslinya wakalah juga situ. Ya kalau tapi kan akadnya akad syarikah bukan akad wakah. Cuman kan pekerjaannya kan lah menyerahkan ke orang. Ya kalau ya kalau karena berikutnya bapak nih ikrar ada juga tuh dah. Pembahasannya sendiri ikrar ada juga. Sah kada apa namanya mewakilkan orang untuk berikrar. Ya pas lakukan ingin titanya tuh pas kan ada pembahasannya pulang. Dah tanyakan dulu. Bedanya sama muwafaqah lawan mukhalafah. Banyak. Bedanya apa? Muwafaqah lawan Mukhalafah lawan muwafaqah. ya kayak ini bang deh. Artinya sama imam mantok juga. Mikir baik. Ya kalau ya lah. Kullu ma yajuzu, kullu ma la yajuzu. Ah, bang. Banyak. Bila muwafaqah berarti sama mantok ketika. Mikir. Buka lagi dia di usul pek dulu. Udah belajar lah. Asli ada lo belajar. Mantok mafhum. Ada lah kok. Apanya? Mantok mafhum ada belajar lah. Udah lah kok usul pek. Malah sudah masa diingat. Benar adalah, ini adalah. Nah. Udah lah. Lanjut ke pulang usul fikihnya ke level 2 pulang. Kitab lumak. Al-lumak. Lanjut ke pulang. Nginto dulu bujugi ya kalau mau pang ada bujug gitu. Lapas ogeng. Apa kada alim lapas coy. Mana mikir menghafal Quran ya kalau ya lah. Kayak pas balancang baca terus ya lah. Kita pang ulangi terus. Ancak-ancak berjakarahan lawan kawan. Nah ada itu bang ada kemajuan, kitab ada kemajuan, Quran ada kemajuan ya kalau baca saja sehari itu aja kawa. Apa kayaknya maksudnya bila kayaknya pas misalnya sudah nang tempat di pondok bila Quran tuh kada tapi lancar hilangan bila begawi hilangan. Tapi kalau Quran lancar santai ya. Malam-malam santai lah. Sambil nang misalnya berdagang kadede pelanggan kawa santai sambil menyanyi-nyanyi. Harus lancar. Pas aja tuh mendagang daging deh. Gaji-gajin mau ulang. Ini kada gajin mau ulang. Itu tanya kada gajin tuh sama orang nang
mati itu karena kadegajin behinak ya kalau lainnya akhirnya mati juga sama ikam tuh kadegajin diulang hilang juga hafalannya itu kok kurang tambah ya sah gitu misalnya Hanifah sudah hatam 5 juz sehari ini pahai paling sedikit toh 5 juz sehari supaya mendaging hafalan tuh karena bilingnya sudah nang hafal kayak itu santai lagi masih santai itu kan gak aja juga seturan santai lagi bilingnya nang hafalan di muka terus suka ke belakang sepale kayak aku kan mama lagi di buhan mo ayolah bilanya ada nangan kan sudah banyak dah hafalan senyap ke belakang banyak dah sampai ke belakang ya Allah jadinya mamalah buhan mo ya lah bila di muka terus tuh sakit hati benar kok soalnya belakang tuh ulangi berarti mamalah buhan mo aja tuh ya tepang buhan mo aja tuh nah itu mau ulanginya punya mau aja seorang jarang lagi ini ada Jepang santai-santai tapi kada sampat 5 juz gitu kada sampat dah tanyakan kalau kitab kau betakonnya lah ini ada paham kalau Quran kan kayak bakal lencagi kayak bakal juga kan lencagi bang sudah ya lah bangun lagi jangan menghayal lancar bisa menghayal jadi al-hafizah banyak ya al-hafizah nang bakaya apa tuh selimpang balanya dedek ngapahi kayak gitu yang udah sekolah kah? Oh minggu kah? Hafalnya bila waktu libur barangnya nek. Ada pertanyaan lagi? Adakah? Soal fikihnya di pakai lah kok omongnya lah menyingkurun akan ya kalau antara nang dilihat secara zahir itu kan ada kontradiktif ya kalau kayak apa caranya apakah langsung ini nasakh atau kayak apa kah atau am khas kah atau disingkurun akan kawa kah Allah nah ya lah kada beli usul fikih ngalih banget lawan kada belajar kaidah fikih soalnya masalah di fikih banyak banget berapa ratus ribu iyalah lalu karena yang kaidah usul fikih itu kaidah fikih itu maksudnya tuh ada permasalahan tuh nah kebanyakannya misalnya ada kaidah itu mencakup kebanyakan misalnya ini masalah ini kebanyakannya tapi ada pengecualiannya apalagi pengecualiannya jangan taguk berata ya pakai iyalah karena kan udah boleh sampaikan hadiah ya kalau kali ini kada boleh tasawuf nah ya kalau ada pengecualiannya padahal paham si kada boleh manalak akan si kada boleh ya kalau padahal kan boleh yang pengecualiannya ya kalau supaya jamak tuh sekedar tahu aja tuh ya kalau pertanyaan lagi kalau jakanya bab ibadah ini banyak batakon ya Allah bab ini ikan batakon kutakon ini biasa ya kalau pada minik apalah diulang lagi ya tahu sih lah kada mau apa langsung paham situ saya ini kada mau dah baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ulika wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Malamnya apa? Udah.